Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шупашкарта чухӑнлӑхра пурӑнакан ҫемьесен йышӗ 20 процентран 15 процент таран чакнӑ. Иртнӗ ҫул пӗтӗмлетӗвӗ ҫакнашкал. Малашне ҫурт-йӗр туянакансен е сутакансен килӗшӗвӗсене патшалӑх шайӗнче регистрацилемелле мар. Вӗсен тӗп тӗллевӗ – каварлашса тунӑ преступленисемпе кӗрешесси. Шалти ӗҫсен министерстви ҫумӗнче ятарлӑ отряд йӗркеленнӗренпе 20 ҫул ҫитрӗ. Шупашкар депутачӗсем паян хулан иртнӗ ҫулхи аталанӑвне пӗтӗмлетрӗҫ. Ларӑва республика Пуҫлӑхӗ те ҫитрӗ. Михаил Игнатьев хула влаҫӗсем пӗтӗмӗшле тухӑҫлӑ ӗҫленине палӑртрӗ. Ҫапах та сирӗн ӗҫе тивӗҫлипе хакламашкӑн халӑх кӑна пултарать, терӗ вӑл. Республика Пуҫлӑхӗ кӑна тен кӑшт ӳстеререх каларӗ пулсан та алӑ усса ларманнине пӗлтермест паллах. Ырӑ ӗҫӗн чикки ҫук теҫҫӗ вӗт. Халӑх пурнӑҫне лайӑхлатмалли резерв та ҫителӗклӗ, палӑртрӗ Михаил Васильевич. Шупашкарта майӗпен чухӑн ҫемьесен йышӗ чакса пырать. 2011 ҫулта вӗсем 20 процента яхӑнах пулнӑ пулсан, пӗлтӗр вара чухӑнсен шучӗ 15 тулти 2,1 процент чакнӑ. Хула пурнӑҫне лайӑхлатассишӗн ырми-канми тӑрӑшакансен пӗр ушкӑнне республика Пуҫлӑхӗ патшалӑх наградисемпе чысларӗ. Ҫав йышра унччен тӗп хулана ертсе пынӑ, паян строительство отраслӗнче вӑй хуракан Анатолий Игумнов та пулчӗ. Хулан паянхи пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов хӑйӗн отчетлӑ докладӗнче Шупашкар пурнӑҫне пур енлӗн тишкерме тӑрӑшрӗ. Тунӑ ӗҫсем те, пурнӑҫламаллисем те сулмаклӑ. Ҫӗршыв Президенчӗн указӗпе килӗшӳллӗн тӗп хуламӑр хӑйӗн сумлӑ юбилейне кӗтсе илме хатӗрленме пуҫларӗ. 2015 ҫулта ҫӑмӑл атлетика енӗпе Европа чемпионатне ирттерме ирӗк ҫӗнсе илчӗ. Тепӗр икӗ ҫултан ҫуртсен хушшинче мӗн пур картишне йӗркене кӗртме палӑртнӑ. Хулари 300 ҫурт кивелсе юрӑхсӑра тухса пырать. Унта пурӑнакансене хваттерпе тивӗҫтермелле. Ҫавӑнпа пӗлтӗр хута янӑ 257 пин тӑваткал метрлӑх ҫурт-йӗрпе лӑпланса лармалла мар. Кӑҫал ҫак кӑтартӑва 300 пине ҫитермелле. Ӗҫ укҫи ӳссе пырать. Паян вӑл вӑтамран 21 пин тенкӗрен те иртнӗ хулара. Хӑш-пӗр ҫӗрте 80 пинрен ытла илекенсем те пур, терӗ Леонид Черкесов. Ҫитес вӑхӑтра хулари кашни районта пӗрер физкультурӑпа спорт комплексӗнчен кая мар пулмалла. Кӑҫал тӑватӑ ача сачӗ хута каймалла. Ҫавна май сентябрь тӗлне 3-7 ҫулхи ачасене пурне те унта вырӑн тупмалла. Тепӗр икӗ ҫултан ача пахчине ҫӳремен пӗр шӑпӑрлан та юлмалла мар. Менелнике вара 2019 ҫулта чӑннипех чаплӑ кӗтсе илмелле. Раҫҫейӗн чи илемлӗ те хӑтлӑ хули, паллах, Шупашкар пулса тӑмалла терӗҫ паян. Игорь Поручиков, Евгений Анисимов, Республика. Владимир Путин шкулсене юсамашкӑн Раҫҫей Президенчӗн резерв фондӗнчен 41 миллион тенкӗ укҫа уйӑрма йышӑннӑ. Ҫак укҫана ҫӗршыври тӑватӑ шкул илме тивӗҫнӗ. Мордва, Мари республикисенчи, Кострома облаҫӗнчи вӗрентӳ учрежденийӗсемсӗр пуҫне ҫак йыша Шупашкарти иккӗмӗш коррекци пуҫламӑш шкулӗ ача сачӗ кӗнӗ. Пурӗ 41 миллион тенкӗ ытларах уйӑрнӑ. Ҫав укҫан ытларах пайне, 15 миллион тенке, Чӑваш Республики илӗ. Шупашкарти коррекци шкулӗн ҫуртне ку укҫапа тӗпрен юсаса ҫӗнетме палӑртнӑ. Унсӑр пуҫне ҫӗнӗ сӗтел-пукан тата вӗрентме кирлӗ оборудовани туянма шутлаҫҫӗ. Республика шайӗнче кадр улшӑнӑвӗсем Министрсен Кабинечӗн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн Чӑваш Республикин обязательнӑй медицина страхованийӗн территори фончӗн директорӗ пулма Патшалӑх Канашӗн депутатне Вячеслав Александрова ҫирӗплетнӗ. Вӑл халиччен 17 ҫул хушши Раҫҫей Перекет банкӗн Чӑваш Республикинчи уйрӑмне ертсе пынӑ. Унччен маларах Вячеслав Александров финанс министерствинче тата налук органӗсенче ертсе пыракан тӗрлӗ должноҫсенче тӑрӑшнӑ. Унӑн Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ финансисчӗ хисеплӗ ят пур. Вӑл йышӑннӑ ҫӗнӗ должноҫре унччен Вячеслав Рафин ӗҫленӗ. Халӗ вӑл ачасен прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй. Перекет банкӗн Чӑваш Енри уйрӑмне хальлӗхе вӑхӑтлӑх Александров ҫумӗ Константин Киргизов ертсе пырать. Чӑваш таможнинче те ҫӗнӗ пуҫлӑх. Ӑна малашне хамӑр республикӑрах ҫуралса ӳснӗ Марат Гараев ертсе пырӗ. Унччен вӑл Мари таможня посчӗн пуҫлӑхӗнче тӑрӑшнӑ. Марат Гараева ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнне уйӑрса ҫирӗплетесси ҫинчен калакан хушӑва тинтерех кӑна алӑ пуснӑ. Ӑна республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа паллаштарма Чулхула таможня службин ертӳҫи Вениамин Васильев килчӗ. Ӗҫлӗ тӗлпулура чылай ыйту сӳтсе яврӗҫ. Таможня ӗҫченӗсем республикӑри электротехника отраслӗпе, хӗвел модулӗсене кӑларакан заводпа тачӑ ҫыхӑнура. Вениамин Васильев ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, Чӑваш Енре ҫӗршыв тулашне ӑсатакан продукци калӑпӑшӗ ҫулран-ҫул ӳссе пырать. Раҫҫей шайӗнче те эпир электронлӑ документ ҫаврӑнӑшӗпе малти вырӑнсенчен пӗрне йышӑнатпӑр. Пирӗн патра декларацисен 99 процентне интернет урлӑ параҫҫӗ. Малашне куҫман пурлӑха сутнӑ-туяннӑ чухне килӗшӗве патшалӑх шайӗнче регистрацилемелле пулмӗ, ҫӗнӗлӗх укҫа та перекетлеме май парӗ. Тӗплӗнрех тепӗр сюжетра. Халиччен хваттер сутса илнӗ чухне килӗшӗве те, пурлӑх прави куҫнине те регистрациленӗ. Ҫавна май сутаканӑн та, туянаканӑн та патшалӑх пошлин тӳлемелле пулнӑ. Халӗ ҫак йӗрке улшӑнать. Пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа Раҫҫей Федерацин Граждан кодексне кӗртнӗ улшӑнусем вӑя кӗчӗҫ. Росреестр ҫак датӑран пуҫласа куҫман пурлӑхпа тунӑ килӗшӳсене регистраци тума пӑрахать. Асӑннӑ улшӑнусем куҫман пурлӑха сутса илнӗ, ылмаштарнӑ, парнеленӗ, рентӑна панӑ чухне тунӑ килӗшӳсене ятарласа патшалӑх регистрацийӗ тумалла марри ҫинчен калать. Калӑпӑр, унччен сутуҫӑпа туянакан суту-илӳ килӗшӗвне регистрациленӗшӗн 1000 тенкӗ кӑларса хунӑ. Тӳлеве ҫурмалла пайланӑ вӗсем. Унтан туянакан харпӑрлӑх правине ҫирӗплетнӗ. Куншӑн пошлина тепӗр 1000 тенкӗ. Ҫапла майпа сутаканӑн 500 тенкӗ, туянаканӑн 1000 ҫурӑ тӳлемелле пулнӑ. Халӗ вара ҫак йӗрке улшӑнчӗ. Мартӑн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа пӳрт-ҫуртӑн малтанхи хуҫинчен тепӗр хуҫи патне куҫнӑ харпӑрлӑх прависене кӑна регистрацилемелле, уншӑн 1000 тенкӗ патшалӑх пошлини тӳлемелле. А тӑкакне вара пӳрт-ҫуртӑн ҫӗнӗ хуҫи тӳсет. Ҫӗнӗлӗхсем регистраци вӑхӑтне улӑштармӗҫ. Ҫавах та ҫак йӗрке пур пурлӑх килӗшӗвне те пырса тивмест. Калӑпӑр, тара илнине ҫирӗплетекен документсене малашне те регпалатӑра ҫирӗплетмелле. Сӑмахран, ҫӗнӗ ҫурт-йӗр тунӑ ҫӗре хутшӑннине пӗлтерсе ҫирӗплетекен тунӑ килӗшӳсене, ипотека килӗшӗвӗсене, куҫман пурлӑха арендӑна пани ҫинчен калакан килӗшӳсене ятарласа патшалӑх регистрацийӗ тумалла. Унсӑрӑн вӗсем саккунлӑ вӑя кӗмеҫҫӗ. Росреестр килӗшӳсене регистрацилемест пулин те пурпӗрех. Ӗлӗкхи пекех ҫак килӗшӳсене саккун нормисене пӑхӑнса тунине тӗрӗслет. Республика кӑларӑм валли Светлана Легимова, Андрей Шоклев. Вӗсен ячӗсене ытларах чухне никам та пӗлмест. Паттӑр ӗҫӗсем пирки журналистсем каласа памаҫҫӗ. Ятарлӑ отряд боецӗсем чи хӗрӳ вырӑнсенче, чи йывӑр тата пурнӑҫшӑн хӑрушӑ ӗҫсене пурнӑҫлаҫҫӗ. Шалти ӗҫсен министерстви ҫумӗнче СОБР йӗркеленнӗренпе 20 ҫул ҫитрӗ. Иртнӗ ӗмӗрӗн 90-мӗш ҫулӗсенче ҫӗршывра политика тата экономика лару-тӑрӑвӗ ҫивӗчленсе ҫитнӗ. Преступлени шайӗ палӑрмаллах ӳснӗ. Каварлашса ӗҫлекен ушкӑнсем йӗркеленме пуҫланӑ. Вӗсемпе кӗрешме урӑх майсем кирлӗ пулнӑ. Шӑп ҫак тӗллевпе Шалти ӗҫсен министерстви ҫумӗнче ятарлӑ отряд йӗркеленӗ. Хӗрӳ вырӑнсенче, чи йывӑр тата пурнӑҫшӑн хӑрушӑ ӗҫсенче чи малтан СОБР ӗҫченӗсем. 20 ҫулта Чӑваш Енри ятарлӑ отряд 54 хут Чечен, Дагестан тата ытти Кавказ республикисенче командировкӑра пулнӑ. Паттӑрсенчен чылайӑшне тӗрлӗ орден-медальпе чысланӑ. Михаил Васильевич СОБР ӗҫченӗсем чӑн-чӑн патриот пулнине палӑртрӗ. Залта ларакан ҫамрӑксене вӗсенчен тӗслӗх илме сӗнчӗ. Аслӑ юлташӗсене Шупашкарти 14-мӗш шкул кадечӗсем саламлама килнӗ. Ятарлӑ отряд ҫак ачасене хӑй хӳттине илнӗ. Ятарлӑ отряд ӗҫченӗсен пурнӑҫӗпе ӗҫӗ-хӗлӗ чылай чухне телекамерӑсене лекмест. Боецсен сӑнӗсене те маска хуплать. Уявра та вӗсем паттӑр ӗҫӗсем пирки калаҫмаҫҫӗ. Кун пирки кӑкӑр ҫинчи наградӑсем ҫирӗплетеҫҫӗ. Ушкӑна сывлӑх ӑс-тӑн енчен чи ҫивӗччисем ҫеҫ лекеҫҫӗ. Вӗсен кулленхи ӗҫӗ йывӑр та вӑрах тренировкӑсенчен тӑрать. СОБРӑн тӗп тӗллевӗ – йывӑрлӑх сиксе тухсан пӗр самант ҫухатмасӑр пулӑшу парасси. Тӗл пеме е алӑ вӗҫҫӗн ҫапӑҫма пултарни чи пӗлтерӗшли мар. Ятарлӑ отряд боецӗсен преступниксем тепӗр самантран мӗн тӑвассине ӑнкарса илсе вӗсене чармалла. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Александр Петров. Атӑл ҫинче иккӗмӗш хут Волжский трек ӑмӑрту иртрӗ. Пӑр ҫинчи тупӑшӑва хамӑр республикӑран тата кӳршӗ регионсенчен 70 ҫын хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Трасса ҫине тухас умӗн транспорта тӗплӗн хатӗрлемелле. Унсӑр тупӑшу вӑхӑтӗнче ҫӗмӗрӗлсе кайма та, пурнӑҫшӑн хӑрушлӑх сиксе тухма та пултарать. Ҫавӑнпа та спортсменсем килте те, ӑмӑрту умӗн те машинӑна сӑнасах тӑраҫҫӗ. Халӗ ҫула тухма та юрать. Ку ӑмӑрту хӑйне евӗр темелле. Пӑр ҫинче машинӑпа пыма чылай йывӑртарах. Пӑрӑнчӑксенче тимӗр лашана айккине ывӑтма пултарать. Ҫитменнине хӑвӑртлӑх та ҫул ҫинче ҫӳренинчен чылай пысӑкрах. Ҫавна май хулара уяр ҫанталӑк тӑчӗ пулин те заливра ҫил-тӑман вӗҫтерчӗ тейӗн. Ӑмӑртӑва хӗрарӑмсем уҫрӗҫ. Ирӗклӗ класра пӗрремӗш вырӑна Ижевск хулинчен килнӗ Наталья Гольцова тухрӗ. Иккӗмӗшне пирӗн ентеш Виктор Сандыбаев йышӑнчӗ. Чи чаплӑ парнене алӑпине ҫичӗ хутчен ҫӗршыв чемпионӗ Дмитрий Брагин тивӗҫ пулчӗ. Курма килекенсемшӗн ку чӑн-чӑн шоу пулчӗ. Ҫавӑнпа сивӗ ҫанталӑк та чӑрмав кӳмерӗ. Чӑваш Республикинчи ача-пӑча библиотеки ҫӗнӗ ятсем уҫатпӑр конкурса тӑсасси пирки пӗлтерет. Ӗҫсене апрелӗн пӗрремӗшӗччен йышӑнаҫҫӗ. Хайлавсене виҫӗ номинаципе хак парӗҫ: проза, драматурги, поэзи. Конкурса вунулттӑран пуҫласа 30 ҫулхи ҫамрӑксем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Хайлавсене чӑвашла та, вырӑсла та ҫырма юрать. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Пирӗнпе пӗрле пулӑр, Чӑваш Ен наци телевиденийӗн кӑларӑмӗсене пӑхӑр.